Assalamualaikum Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kurang semangat saya selagi tak dengar salamnya Isa. Selagi itu masjid ini tak semangat betul. Tak ada gegarnya. Sekali lagi biasa semangat. Assalamualaikum Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Haji Isa malu tengok saya ni. Ya Allah. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam ustus salam bainakum fa uhayyikum bi tahiyyatil Islam. Innallaha withun yuhibbu witran. Allah itu suka yang ganjil-ganjil. Ya, maka saya ganjilkan salam saya biar lagi semangat lagi. Biar saya nak dengar suara Haji Isa. Saya rindu dengan beliau. Assalamualaikum Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Itu baru lagi Isa. Alhamdulillah. Alhamdulillah wahdah. Wa nasara 'abdah. Wa 'azza jundah. Wa hazama al-ahzaba wahdah. Wassalatu wassalamu ala man la nabiy ba'dah. Wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa walah. Wa la hawla wa la quwwata illa billah. Ilahi anta maqsudi. ورضاك مطلوب أعطني محبتك ومعرفتك. Yang saya muliakan sahibul majlis, guru kita Ustaz Muhammad bin Haji Ali bin Muhammad, abang beliau Ustaz Abdul Latif yang satu kelas bersama saya dengan Ustaz Gaus di Madrasah Islamiyah. Kemudian teman permainan kami sewaktu di jalan masjid dulu, Dr. Ustaz Faisal Hasan. Saya bukan orang sebagaimana tadi Dr. Muhammad bilang, bukan orang baru di sini. Kecil bermain. Ustaz Ali pimpin maulid, kita main. Jangan pikir bahwa anak-anak itu yang bermain, kita suruh diam, jangan bising, sebagainya. Tidak ada masa depan. Masya Allah, luar biasa masa depan kita. Doktor semua ni. Alhamdulillah. Segala puji dan syukur kita kehadirat Allah Subhanahu Wa Taala. Sebenarnya saya nak kasih tahu. Ini yang saya tak suka nak datang masjid ni. Saya datang nak ambil barakah. Kerana memang saya pun ada 12 hari maulid kan? Tadi pagi di Masjid Ar-Raudhah kan? Mulai daripada Masal Junaid dan sebagainya, memang setiap hari, tapi tidak seperti di sini istiqamah di satu tempat, sedangkan saya berpindah-pindah. Tapi lebih banyak di Masal Junaid Islamiyah. Alhamdulillah, cuma kerana malam ini saya relax sedikit, saya bilang dengan isteri, yuk sudah lama kita tak pergi Masjid Khadijah. Semenjak wafatnya almarhum Ustaz Alim Rabbina, kita ambil barakah. Alhamdulillah sampai juga di sini. Tak sangka, cuma nak sembunyi-sembunyi waktu masuk, tiba-tiba Ustaz Muhammad ada dekat depan situ. Masya-Allah. Nah, ini yang dipanggil langkah kiri bukan langkah kanan. Allah, tak boleh sembunyi lagi dah. Alhamdulillah. Ikhwan TPN yang saya kasihi, saya tidak mau ceramah kerana tak pantas untuk saya ceramah di sini. Tapi saya ingin menyambung. Mana Ustaz Faisal? Dr. Faisal mana? Saya cuma nak sambung sikit apa yang diungkapkan oleh Dr. Faisal sekitar mungkin lebih dari 10 tahun yang lalu. Waktu itu ada almarhum Ustaz Haji Ali di Masjid Sultan. Diundang oleh Ustaz Hasbi Hasan. Ada siri selawat di waktu itu. Ada Ustaz Ali yang berikan ceramah. Kemudian selepas itu ada Ustaz Faisal. Nah, saya masih ingat lagi kata-kata beliau. Kita ini kadang satu blok tinggal dengan orang alim, tinggal dengan ulama, tapi kita kadang tak appreciate kerana kita rasa bahawa alah biasa aja.
Kita tak pernah nak menghormatinya. Kadang, ini kata-kata Ustaz Faizal. Tadi kalau beliau ada di sini, saya nak minta tahqiq daripada beliau. Beliau bilang kadang kita bergeser bahu. Ini bukan kata-kata saya, daripada beliau sendiri. Tapi kita sedikit pun kadang tidak menghormati mereka. Itu sebenarnya beliau ingin beritahu betapa kadang kita yang tinggal di Singapura langsung tidak appreciate. Kita tidak menghormati. Kita tidak merasa bangga kerana adanya almarhum. Kita tidak merasa alih. Beliau sebenarnya ucapkan tentang Ustaz Ali itu. Kan? Ramai yang tidak mengambil manfaat dari kehadiran beliau. Ramai yang tidak mengambil manfaat dari kealiman beliau. Dan Bapak Ibu teman-teman, ikhwan, TPN yang saya kasihi. Sebenarnya saya cinta kepada ilmu dahu dan saraf. Ya? Itu disebabkan almarhum Ustaz Ali. Sebelum saya belajar dengan Syekh Umar bin Abdullah Al-Khatib. Sebelum saya belajar dengan Ustaz Khair. Ya? Tapi yang pertama sebenarnya yang membangkitkan semangat untuk belajar ilmu nahu dan saraf. Ya? Sehingga mendalami ilmu balaghah. Itu awal titiknya adalah daripada almarhum Ustaz Ali. Kita balik dari madrasah. Waktu itu Ustaz Muhammad belum lagi di Madrasah Al-Junaid. Ustaz Ali dah pindah ke Bedok Naus. Jadi sebenarnya saya datang bukan nak belajar ilmu nahu dan saraf. Ustaz Ali garang gila tu waktu tu. Serap tanya dengan, oi selalu yang kena pukul Ustaz Muhammad. Dia kena bantai. Nasib baik jadi doktor sekarang. Bapak Ibu kalau tak tanya dia doktor kena bantai dulu. Saya tengok Ustaz Ali keluarkan rotan, saya takut. Jadi sebenarnya saya datang kenapa? Kerana ibu selalu siapkan makan. Jadi makannya sedap. Itu yang buat semangat datang. Datang nak makan. Nasi tomatonya, nasi macam-macam nasi yang ibu buat. Alhamdulillah, dia tertarik dengan ketika mendengar bagaimana syadidnya, kerasnya Ustaz Ali Muhammad. Ini kita cerita dulu sejarah. Pasal ada orang bingung tengok saya. Ini Ustaz Jafi ni asal boleh. Dia tak tahu kita berapa lama main kat sini. Ibu. Sekali lagi, teman-teman ikhwan, fikiran yang saya kasihi. Alhamdulillah, dari situlah semangatnya datang. Nah, hari ini kita sama-sama semangat tahun yang ke-70. Maulid 12 hari saya diberitahu oleh Ustaz Muhammad mulai daripada datuknya kan Haji Muhammad ya, Haji Muhammad di yang saya ingat cuma lorong Kuaman Jalan Pasir kan. Lorong Kuaman itu. Alhamdulillah. Minta maaf ni sikit sejarah. Maklumlah. Dalam umur-umur yang macam ni, orang dah tua, dia ingat balik semua. Kalau ingat saya kalau datang masjid, jalan masjid dulu. Jalan masjid ataupun Masjid Khadijah. Kita inilah yang tukang tangkap kambing dulu. Yang bergelut dengan kambing. Haji Isa tahu. Bapak Ibu rahmati Allah. Potong kayu. Kita pakai kayu dulu. Masak. Saya yang tukang potong dengan kapak. Tali kasih kapak dan sebagainya. Tapi yang paling seronok yang sampai hari ini saya rasa saya kehilangan sesuatu. Apa dia? Ustaz Ali panggil saya. Ya Abdul Syafiq. Sana. Waktu itu beliau bawa Mercedes. Parking kat luar tu. Yalah khur ada. Dapat bawa rempahnya. Untuk beliau letakkan rempah dekat setiap periuk nasi. Bapak Ibu rahmati Allah. Itu terus ingat. Ini barakah kita berkhidmat kepada guru. Alhamdulillah. Beliau melahirkan anak-anak yang bermanfaat. Yang tadi dapat memimpin diri kita. Tapi yang saya ingin sampaikan apa yang dari Ustaz Faisal itu tadi. Perhatikan baik-baik. Ini ada kaitan dengan maulid yang kita sambut. Kita kalau ada seorang yang tadi punya pangkat, punya latar belakang yang luar biasa, kita akan menyambutnya. Kita ambil contoh aja. Masjid Khadijah sering didatangi tamu. Baik itu presiden, baik itu Perdana Menteri, baik itu MP ke, menteri ke dan sebagainya. Saya nak tanya, kalau kita ikhwan, datang menteri, datang presiden, bagaimana persiapan kita? InsyaAllah Ustaz Muhammad pun tak akan pakai baju musuh ini. Oh semangat, semua saya semangat. Semangat betul. Semangat dengan pakaiannya, semangat dengan persiapannya dan sebagainya. Kan? Saya kehilangan sesuatu di sini. Waktu almarhum Ustaz Ali masih hidup. Di hayatih. Saya nampak ada hiasan bunga-bunga dekat sini. Ada bunga melur yang digantung. Malam terakhir. Masya Allah. Tapi lihat.
bagaimana hubungan kita dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa taala mengingatkan kepada kita dengan ayatnya dalam surah Yunus ayat 58. Ba'da billahi minasyaitonir rajim. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un. Subhanallah. Kita kalau ada orang besar kita sambut luar biasa. Tapi bagaimana kita sambut dengan kehadiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Apa yang berlaku? Persiapan kita. Coba kita lihat seseorang yang tadi kita sambut itu. Kalau itu menteri atau presiden sekalipun, kan, dia ada termnya. Oh Ustaz, alhamdulillah menteri ini bantu kami. Nah, Perdana Menteri bantu kami, presiden bantu kami. Dengan beliau-beliau inilah. Saya nak tanya berapa lama termnya. Berapa lama mereka menjadi Perdana Menteri? Berapa lama mereka menjadi menteri? Ada waktunya. Ada batas waktu. Selepas itu tadi, finish. Kita sambut yang lain pula. Seberapa lama mereka dapat membantu diri kita? Sesuai dengan jawatan yang mereka pegang. Tapi ada seorang insan yang Allah Subhanahu wa taala lahirkan di alam ini yang menjadi wa ma arsalnaka rahmatan lil alamin. Hai Muhammad, kami tidak mengutuskan kamu melainkan sebagai bukan bawa rahmat. Wa huwa rahmatan. Rasulullah sendiri sebagai rahmat. Rasulullah tak bawa rahmat. Allah sendiri bilang rahmatan lil alamin. Rasulullah itu sendiri sebagai rahmat. Dan rahmatan itu bukan untuk umat Nabi Muhammad saja. Rahmatan lil alamin. Rahmat bagi malaikat, rahmat bagi penduduk langit, malaikat bagi rahmat bagi jin, malaikat untuk di dunia sampai rahmat untuk di akhirat. Rahmat untuk di dunia dan rahmat sampai di akhirat nanti. Dan Nabi Muhammad lah yang paling sibuk sekali untuk menyelamatkan kita. Ketika ada satu orang yang sentiasa hidupnya mengingat diri kita, memohon agar kita diselamatkan, kira-kira kita tahu tidak untuk mensyukuri? Tahu tak untuk kita appreciate? Tahu tak untuk kita benar-benar membalas jasanya? Baginda Nabi Muhammad SAW, satu ketika Sayyidatina Aisyah, mulai daripada salat Isya, beliau zikir, sujud, sampai Sayyidatina Aisyah Ummul Mukminin sudah begitu ngantuk. Kemudian sadar-sadar Rasulullah masih lagi berdoa, rukuk, sujud, dan sujudnya lama. Beliau tidak mau ganggu. Kemudian beliau tidur lagi. Bangun-bangun hampir sepertiga malam Rasulullah masih sujud. Dan saking lamanya sujud, Sayyidatina Aisyah menggoyangkan kaki Rasulullah SAW. Dan alhamdulillah terdengar tangisan sebabnya dada Rasulullah SAW. Menangis dan berdoa. Ketika Rasulullah bangun itu, saya ringkaskan hadisnya. Kata Aisyah bertanya, ya Rasulullah, ketika aku tertidur tadi engkau sedang sujud. Ketika aku sadar engkau lagi sujud. Ketika aku tidur lagi dan aku sadar sepertiga malam engkau masih sujud. Aku takut engkau wafat dalam sujudmu. Justru itu aku goyangkan kakimu. Apa yang kau doa ya Rasulullah? Saya ringkaskan. Ini panjang. Rasulullah bilang apa? Aku mendoakan umatku. Apakah engkau mendoakan aku juga? Labbaika ya Aisyah. Aku mendoakan dirimu. Aku mohon keampunan Allah Subhanahu wa taala untuk dirimu. Selamatkan kamu nanti di yaumul mahsyar. Wah, happy, senang betul saya Aisyah. Dan kata Rasulullah, itulah juga doaku untuk umatku sampai akhir zaman nanti. Rasulullah mendoakan kita, ya Allah ampunkan umatku ya Allah. Sedangkan waktu itu kita belum lahir. Kita belum ada. Jangankan kita, mak bapak kita pun belum ada. Tapi sudah ada seorang insan yang mendoakan, memohon keampunan kepada Allah Subhanahu wa taala untuk kita. Bapak Ibu, teman-teman, ikhwan, sekalian yang saya kasihi. Begitu Rasulullah menangis kerana mendoakan kita. Ya Rahab, ummati ya Rahab. Umat aku ya Allah. Bagaimana dengan umatku? Maafkan mereka ya Allah. Sungguh luar biasa. Dan bayangkan ketika Sayyidatina Fatimah Batul binti Rasul itu
bertanya kepada Rasulullah SAW. Ketika Rasulullah sudah menceritakan bagaimana susahnya kehidupan di Yaumul Mahsyar nanti, di Yaumul Ba'ats, hari kebangkitan. Kata Sayyidah Aisyah, kata Sayyidah Fatimatul Batul binti Rasul, Abah, nanti dalam keadaan seperti itu aku ingin mencari dirimu di mana? Apa jawab Rasulullah? Carilah aku di padang mahsyar. Seandainya engkau tidak menemukan aku di padang mahsyar, carilah aku di mizan. Di timbangan, di mahkamah agung Allah Subhanahu wa taala. Seandainya engkau pergi ke mizan nanti tidak menemukan aku berada di penghujung sirat. Subhanallah. Nanti kalau seandainya engkau tidak menemukan aku di penghujung sirat, aku akan kembali berada di padang mahsyar. Untuk apa Rasulullah berlari dari satu tempat ke satu tempat? Untuk apa? Ketika ada keadaan umatnya dalam keadaan tersiksa, Rasulullah SAW akan minta kepada Allah Subhanahu Wa Taala, Ya Allah, itu umat aku, lindunginya, selamatkan dia, Ya Allah. Dan kita berendam di dalam keringat kita, peluh kita, bagaikan lautan. Yubaddilul ardh ghairal ardh was samawat. Yubaddilul ardh. Langit yang kita junjung, matahari yang terik ini tadi, bumi yang kita pijak, itu diganti dengan bumi yang lain. Matahari diganti dengan matahari yang lain. Matahari ada di depan muka kita, dah bukan di atas. Famautu wahidun, kita tak mati lagi. Kita rasakan kepanasan yang luar biasa. Lautan dan bukan lautan laut yang ada di dunia, tapi peluh kita tenggelam di situ. Tersiksa kita. Para nabi dan rasul, umat-umat yang terdahulu minta kepada Nabi Adam, umat Nabi Ibrahim, umat Nabi Nuh, selamatkan kami, kata umatnya. Tapi kata para nabi apa dia? Nafsi, nafsi. Aku sendiri tak mampu untuk menghadap Allah Subhanahu wa taala. Nah, ada satu kisah daripada almarhum Ustaz Ali, dan itu di masjid ini. Saya masih ingat, saya duduk di belakang sana. Saya akan ingat terus. Kerana saya juga dididik oleh almarhum abah beliau. Bapak yang dirahmati Allah, saya baru tahu namanya Nabi Nuh itu Syihabuddin, itu dari almarhum Salih. Di masjid ini. Nah, sewaktu itu, saya ceritakan balik di sini. Ya. Nabi Nuh itu nama awalnya adalah Syihabuddin, yes, betul. Ya. Nah, tapi kenapa boleh berpindah menjadi Nabi Nuh? Nuh itu nawwaha, meraung, menangis, melalak. Kerana ketika semua dah naik ke kapal yang Nabi Nuh selamatkan daripada banjir, kemudian selepas itu ada seekor anjing yang wajahnya buruk. Ustaz Ali bilang mungkin agak-agak muka macam bulldog gitu. Ini kan maksud Ustaz Ali buat ni saya pakai. Kan? Nah, buruk wajahnya. Kan? Dengan matanya, dengan mulutnya, lidahnya terliur keluar. Ustaz Ali bilang, kalau kita tengok pun kita takut. Kan? Dengan wajah yang semacam itu. Nah, jadi anjing ini dia berlari untuk selamatkan diri juga, nak naik ke kapal Nabi Nuh. Kemudian selepas itu, Nabi Nuh tahan. Nabi Nuh bilang, tolong jangan naik. Kerana aku takut. Ketika engkau naik, semua orang yang dah ada di ke atas akan turun kerana takut melihat wajahmu. Apa? Nah, anjing itu bilang, Ya Syihabuddin, sungguh kau telah menghina ciptaan Tuhanmu yang menciptakan diriku dan dirimu. Bapak yang dirahmati Allah, ketika Nabi Nuh ditegur oleh anjing itu tadi, baru dia sadar. Anjing itu tidak mau. Nahnu nurid, walakin Allah yaf'alu ma yurid. Kita tak mau, kita diciptakan semacam ini. Saya rasa wajah saya, muka saya, Ustaz Muhammad semua dah nampak tua. Jisa ni tak tua-tua ni. Itu juga daripada dulu. Luar biasa ni, awet muda beliau. Bapak yang dirahmati Allah. Jadi, Nabi Nuh mengingat ditegur oleh anjing itu tadi, langsung melalak, menangis dia. Sujud kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana dia telah menghina ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala. Bapak ibu teman-teman, ikhwan yang dirahmati Allah. Nabi Nuh ketika diminta oleh umatnya yang tadi naik kapal, Ya Nuh, selamatkan kami di Yaumul Mahsyar ini. Selamatkan kami keadaan ini yang begitu huru-hara. Kata Nabi Nuh, aku sendiri malu nak berjumpa dengan Allah disebabkan peristiwa itu. Nabi Ibrahim malu nak jumpa dengan Allah. Nabi Adam tak mampu untuk bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi kemudian mereka minta kepada Nabi Ibrahim, Ya Ibrahim, siapa kira-kira yang dapat menyelamatkan kami semua? Kata mereka, tidak ada lain yang menyimpan syafaat uzma cuma Nabi Muhammad SAW. Nah, akhirnya Nabi Ibrahim
mewakili para nabi dan rasul bertemu dengan Nabi Muhammad SAW. Ya Muhammad, selamatkan kami semua. Karena engkau yang memegang kunci syafaat yang terakhir. Ketika kami sudah selesai menggunakan syafaat Allah Subhanahu wa taala, hadiah yang besar yang Allah berikan kepada kami sudah pakai waktu di dunia. Sedangkan kau masih lagi menundanya untuk hari ini. Yaumul mahsyar nanti. Ya Muhammad, mintalah kepada Allah Subhanahu wa taala, percepatkanlah urusan di akhirat ini. Kami sudah tidak sanggup lagi. Tak ada siapa yang dapat selamatkan kami. Nabi Muhammad SAW sujud kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi tahu apa atau tidak? Apa yang Rasulullah SAW ungkapkan di depan Allah Subhanahu wa taala? Dalam keadaan itu bukan untuk ya Allah selamatkanlah para nabi, tidak. Ya Allah selamatkanlah istriku, tidak. Ya Allah selamatkanlah Fatimatul Batul, putri kesayanganku, tidak. Rasulullah ada cucu kesayangan Hasan wal Husain. Apakah beliau mendoakan? Tidak. Yang beliau doakan ketika sujud pada Allah di yaumul mahsyar, di yaumul ba'ats, di padang mahsyar, apa dia? Ya Rab, ummati ya Rab. Selamatkan umat aku ya Allah. Siapa umat Nabi Muhammad? Kita. Waktu itu, ada hadis Nabi Muhammad SAW. Ketika datangnya hari kiamat, bergegarnya dunia ini, bertabrakan antara satu dengan yang lain. Seorang ibu yang sedang mengandungkan anaknya, sedang menyusukan anaknya, itu akan melepaskan anaknya, menyelamatkan dirinya. Dan nanti di yaumul mahsyar, ketika seorang anak yang memang sayang dengan ibunya pelihara dia, sayang dia, mak kita. Sampai di yaumul mahsyar keadaan yang semacam itu, anak yang dia sayang datang kepadanya, ya ummi, ibu, emak, selamatkan kami. Katanya apa dia? Nafsi. Nafsi, nafsi. Aku sendiri tak dapat selamatkan diriku. Bagaimana aku ingin selamatkan dirimu? Tapi ada satu orang yang akan menyelamatkan diri kita. Namanya Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Menangis Rasulullah sallallahu meraung di depan Allah Subhanahu wa taala. Apa jawab Allah dalam hadis qudsi? Ya Muhammad, ya? Jangan kuat-kuat menangis. Jangan kuat-kuat kau meraung. Aku malu. Aku malu pada dirimu ya. Lihat bagaimana itu yang dipanggil Habibur Rahman, kekasih Allah Subhanahu wa taala yang Maha Pengasih. Apa yang kau minta? Apa yang kau inginkan ya Muhammad, wahai kekasihku? Ya Allah, aku ingin satu aja. Selamatkan umatku. Kalau seandainya ada umat aku yang dalam neraka ya Allah, dan imannya masih sebesar zarah atau zarah tak? Zarah itu bukan besar. Tapi halusnya luar biasa sehingga nak timbang pun tak boleh. Atom. Nah, kalau kita nak tengok zarah besok pagi, kalau kena cahaya matahari, nampak dekat tingkap cahaya nanti ada macam abuk yang masuk dalam rumah kita, ambil satu, tak boleh kan? Satu itu, seberat itu, kalau masih ada iman umatku yang sebesar itu, yang seberat itu, iman cuma itu aja. Ya Allah, tolong keluarkan dari neraka, ya Allah. Rasulullah bersujud kepada Allah, tak nak bangun, sampai Allah bilang, bangun ya Muhammad. Akan aku keluarkan umatmu yang sebesar imannya yang dalam neraka. Allah selamatkan diri kita itu disebabkan doanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sekarang bagaimana cara kita menyambut seorang yang tadi telah menyelamatkan kita ketika kita belum lahir, sampai nanti ketika masa depan kita yang belum menentu keadaan diri kita. Yang nanti di mahsyar la zilla illa zilluh, tidak ada perlindungan melainkan perlindungan Allah Subhanahu wa taala. Lalu bagaimana semangat kita ketika datangnya Rabiul Awal, muncul ada Rabiul Awal. Muncul ada bulan Maulid untuk membangkitkan momentum kita. Al-insan makhluk khata' wa nisyan. Kita sering lupa. Tapi dengan datangnya Rabiul Awal, itu mengingatkan kepada kita ada seorang insan yang pernah berjasa dengan kita. Pernah berjasa dengan kita sebelum kita lahir. Dan ada seorang insan yang akan berjasa buat diri kita nanti di yaumul mahsyar. Siapa dia? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka itu saya minta apabila datang Rabiul Awal, datang ke Masjid Khadijah ini harus semangat. Semangat kenapa? Kerana kita ingin menyebut nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ustaz bilang 10 minit, sudah 15 minit. 5 minit lagi sikit. 5 minit. Lihat bagaimana malu kita kalau kita tidak sambut Nabi Muhammad dengan sungguh-sungguh. Harus lebih sungguh-sungguh dari kita sambut MP. Dari sambut menteri, presiden. Kita harus lebih sungguh-sungguh. Kenapa? Karena Allah sendiri yang beritahu kepada kita. Apa dia? Saya nak tanya. Allah perintahkan kita zikir. Kita ni ahlu zikir. Ya? Baik zikir jahar atau zikir khafi. Udhkurullaha zikran kathira. Ya?
Tapi saya nak tanya, Allah perintahkan hambanya berzikir. Allah zikir tak? Allah zikir atau tidak? Tidak kan? Okay. Allah perintahkan kita salat. Ya. Wa aqimus salat. Allah salat tak? Tak. Allah perintahkan kita zakat. Allah zakat tak? Tidak kan? Allah perintahkan kita haji. Allah haji tak? Tidak. Okay. Sekarang ada satu yang sebelum Allah perintah, Allah bilang aku kerjakan dulu. Apa dia? Selawat kepada Nabi Muhammad. Sebelum Allah perintahkan kepada kita, Allah bilang apa dia? Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Allahumma shalli alaihi. Allah bilang, sebelum aku perintahkan kepada dirimu, aku declare dulu. Aku dan para malaikat, semua yang ada di arsy Allah, semua yang ada di langit, semua yang ada di lautan, aku dan para malaikat, semuanya berselawat kepada Nabi Muhammad SAW. Baru datang perintah. Nampak betapa hebatnya selawat kepada Nabi Muhammad SAW. Allah sendiri yang berselawat kepada Nabi Muhammad SAW. Baru selepas itu Allah bilang, ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma. Luar biasa. Apakah kita tak nak selawat? Orang yang berselawat adalah orang yang mengiringi Allah dan Rasulnya. Dan terakhir, tadi dia bilang terakhir, masih tak terakhir lagi. Terakhir. Besok sampai malam ke-12, jangan pernah tidak datang. Bawa lagi semua yang lain. Bawa anak-anak kita. Ustaz, anak saya periksa, ada PSLE, ada O-level, ada apa. Bawa mereka. Kenapa? Kerana biar bersinar hatinya dengan selawat kepada Nabi Muhammad. Biar dapatkan cahaya Nabi Muhammad. Biar rumah tangga kita dilihat oleh Nabi Muhammad. Dirindui oleh Nabi Muhammad. Dicintai oleh Nabi Muhammad. Sehingga nanti Rasulullah SAW kenal, ini yang selalunya berselawat kepada aku. Teman-teman, ikhwan, pikiran yang saya kasihi, perhatikan baik-baik. Di mana kehebatan selawat? Ketika kita istighfar kepada Allah Subhanahu wa taala, astaghfirullahalazim wa atubu ilaih. Innallaha ghafurur rahim. Sebentar, kita minta ampun kepada Allah. Yes, Allah itu Maha Pengampun, Allah itu Maha Penyayang, Allah itu Maha Pengasih. Wa tawwab. Allah itu Maha menerima taubat. Tapi sudahkah kita confirm yang Allah telah ampunkan dosa kita? Belum tahu. Sudahkah kita confirm yang Allah Subhanahu wa taala telah memaafkan kita? Wa huwal afu. Allah itu Maha Pemaaf, Allah itu Maha Format. Ya? Habis di-delete semua, dah tak ada lagi. Tapi sudahkah kita confirm yang Allah sudah memaafkan kita? Belum tahu kan? Kita tak tahu. Tak ada siapa yang tahu sama ada Allah memaafkan kita atau tidak. Tapi ada satu yang kalau kita baca itu confirm. Confirm dapatkan rahmat Allah. Confirm dapatkan pengampunan Allah. Confirm dapatkan kasih Allah Subhanahu wa taala. Apa dia? Man shalla alayya salatan sallallahu alaihi asyran. Fahamkan baik-baik hadis itu. Barang siapa yang berselawat kepadaku sekali aja, sallallahu alaihi asyran. Allah berselawat kepadanya, kepada orang yang berselawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam itu 10 kali. Jangankan 10 kali, sekali aja. Jangankan sekali, setengah aja. Allah yang mendoakan kita. Bayangkan Rabbul Jalil, Rabbul Izzati wa Jalali mendoakan hambanya. Kita minta, ya Allah, salam selawat, salam rindu kami, kesejahteraan buat Nabi Muhammad. Kita sampaikan kepada Allah, Allah sampaikan kepada Nabi Muhammad, Allah balas balik kita 10 kali. Wahai malaikatku, saksikan, dia telah berselawat kepada kekasihku. Aku mensejahterakannya. Allah yang mendoakan kita. Ketika datang rahmat Allah, maka datang di situ pengampunan Allah. Maka itu jangan tinggal selawat. Jangan tinggalkan maulid ad-daibai. Jangan tinggalkan maulid ad-zanji. Apapun jenis maulidnya, pokoknya di dalamnya mengingat tentang orang yang pernah menyelamatkan kita sebelum kita lahir dan yang akan menyelamatkan kita nanti di yaumul mahsyar. Dan bayangkan ketika kita meniti tiang sirat, Rasulullah masih ada di situ. Masih ada di situ. Masih ada di penghujungnya. Ya Rab, ummati ya Rab. Itu umat aku yang sedang melintas. Umat aku yang sedang bergantungan. Jauhkan mereka daripada azabmu ya Allah. Jauhkan mereka dari bergelincir. Rasulullah betapa sibuknya. Jutaan juta umat Rasulullah SAW. Jadi maka justru itu, marilah saya membawa diri saya. Nah, jadi Ustaz besok kena datang. Besok saya maulid ke masa dunia ini. Jadi terus kita sama-sama. Dimanapun kita berada. Tapi ikhwan, jangan pergi mana-mana. Ikhwan tetap harus ada di sini.
Saya tadi nampak selalu yang dekat Masjid Junid. Itu kan masjid kan hari Rabu. Antum ikhwan tiga. Ikhwan, hari Rabu jangan datang Junid, harus kat sini. Saya larang siapa yang ikhwan datang ke kelas saya. Harus ada di sini. Wajib harus ada di Masjid Khadijah. Ambil barakahnya almarhum Ustaz Ali. Walaupun Ustaz Muhammad yang sekarang memimpin menggantikan Ustaz Ali, tapi tahu tidak, inilah sanad yang bersambung. Ada Ustaz Muhammad, ada Ustaz Abdul Latif, ada Ustaz Gaus, ada Ustaz Ustaz Faisal. Kita semua yang pernah dapat baiat daripada Aba Anum. Sahibul Wafa Tajul Arifin. Saya pernah tidur di rumah Aba Anum. Baik dirahmati Allah sewaktu belajar di Mandir Pesantren dulu. Berapa kali dibayat oleh Aba Anum sendiri. Makan dari makanan bekas Aba Anum. Aba Anum campakkan pisang goreng selepas makan dicampakkan gitu. Ya Allah, gol. Makan. Jadi itu luar biasa. Jadi harus tetap ada di sini. Istiqamah. Dengan istiqamah di sinilah menyambung kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah nanti di yaumul mahsyar wajah kita akan bersinar. Kenapa? Bukan hanya dengan zikrullah, tapi dengan selawat kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zikrullah wa zikrun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sehingga Rasulullah SAW tanya kepada Jibril, bagaimana aku ingin kenal umat aku nanti di yaumul mahsyar? Kata Rasulullah SAW, wajah mereka bersinar. Wajah mereka bersinar dengan apa? Dengan wudu. Wajah mereka bersinar dengan apa? Dengan salat. Wajah mereka bersinar dengan apa? Dengan zikrullah. Lagi wajah sinar dengan apa? Dengan selawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah semoga besok nanti saya minta kabar daripada Ustaz Muhammad. Besok saya tidak mau tengok ada tempat kosong tu. Ayo tanggungjawab kita. Bawa isteri kita. Isteri bawa tak? Bawa. Isteri ada berapa? Satu aja. Kahwin lagi satu. Jangan, isteri berapa? Masih satu juga. Rahmat ya Allah. Jadi kembali balik. Bawa yang tak bawa isteri malam ini besok bawa istiqamah. Walaupun niatnya cuma lepas ini nanti ada makan. Bahasa dulu waktu kami kecil pun bagusnya suka pergi khataman, pergi manakib. Kenapa? Kita tak nak zikir, kita nak pergi makan dulu. Baik rahmat ya Allah. Maka justru itu, datanglah dengan niat apa sekalipun, insya-Allah siapapun yang datang akan mendapatkan syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wajib alaihi syafaati. Rasulullah SAW sudah bilang wajib bagi dia untuk mendapatkan syafaat aku. InsyaAllah besok. Siapa yang malam ini tak bawa anak, Ustaz, malam selalu nanti balik sampai pukul 10, pukul 11. Biarkan mereka ngantuk, agar mereka menjadi anak yang bermanfaat buat diri kita. Anak yang nanti mereka ketika kita bawa di sini mereka berselawat. Ketika kita mati nanti di alam barzah, kita sentiasa mendapat kiriman cahaya. Kenapa? Anak kita berselawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sekali lagi, pesan saya sebelum akhir ini, mohon maaf Ustaz Muhammad, dikasihnya saya 15 minit, 51 menit saya bantaikan ceramah ini. Sekali lagi, pesan saya, dan walaupun saya tidak ada di sini karena 12 malam saya juga lakukan 12 malam dan malam yang terakhir nanti di di Singapore Expo, kan? Saya haramkan semua datang Singapore Expo, harus ada di sini. Tak boleh ada istiqamah. Yang istiqamah di Masjid Khadijah tak boleh pergi mana-mana. Dia harus bersama dengan Ustaz Muhammad. Bapak ibu teman-teman yang dirahmati Allah, bawa istri, bawa anak-anak, bawa jiran-jiran, bawa kawan-kawan kita. Kita boleh bawa kawan WhatsApp kita apa semua, jom kita pergi makan. Boleh pula kita ajak mereka pergi makan. Setahun sekali, 12 hari kita bawa, jom kita pergi Masjid Khadijah. InsyaAllah, semoga Allah Subhanahu wa taala pandang kita dengan rahmatnya. Allah hapuskan semua dosa-dosa kita. Allah kabulkan semua hajat kita. Allah berikan kesehatan buat diri kita. Allah panjangkan umur Ustaz Muhammad, Ustaz Abdul Latif, Ustaz Faisal, Ustaz Gaus, dan semua teman-teman yang lain insyaAllah. Dan semua yang hadir di majlis ini. Allah Subhanahu wa taala kurniakan istiqamah insyaAllah. Allah luaskan rezeki kita dengan seluas-luasnya. Dengan rezeki yang bermanfaat. Dengan rezeki yang diridai oleh Allah Subhanahu wa taala. Semakin hati kita bersujud kepada Allah. Ada di kalangan kita yang sakit, kita doakan semoga Allah Subhanahu wa taala berikan kesembuhan dengan berkat selawat kita kepada Nabi Muhammad, dengan berkatnya Al-Imam Ad-Daibai, dengan keberkatan dan karamahnya Ustaz Ali, dengan karamahnya Abah Anum dan Kiai Sepuh. InsyaAllah semoga Allah Subhanahu wa taala pandang kita dengan rahmatnya, Allah pandang kita dengan ridha-Nya, dan Allah kurniakan kepada kita syafaatnya insyaAllah. Allahumma fataqabbal minna ya Nur. Allahumma ya Nur. Allahumma ya Nur. Anta nurus samawati wal ard. Nawwir qulubana wa wujuhana wa ajsadana wa quburana wa lahadana wa buyutana wa a'ilatana wa auladana wa dhurriyyatina
وبناتنا يا الله بنورك وبنور النبي صلى الله عليه وسلم وأتمم لنا نورنا نور فبارك لنا بحق النور بجاه مصطفى رسول الله منكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته